Арнау тобы көптен күткен миллионына қол жеткізді. Олардың адалдық әніне таспаланған бейнебаян бүгінде осыншама жан тамашалауда. Армандарға алыс берге жетейін, жоққа сабыр барға шүкір етейін. Айта кетейік, мұндай көрсеткішке арнаулықтар тек 2 жылдан кейін жетті. Бәлкім өздері Аяз Атадан жаңа жылға миллион сұраған болар. Кім білсін, әйтеуір ит жылы олар үшін сәтті басалды. Ендеше құттықтаймыз. Айтпақшы, осы секілді қызықты бейнебаяндар біздің YouTube-тегі Кәкку TV каналында өте көп. Оларды әрдайым бірінші болып тамашалау үшін бізбен бірге болыңыздар.